panagbalin may sanga adalan. Saan lang basta panag-adal ti Biblia, panagkatkadwa panagsanay ti biag ken panangiwanwa ken ti pamati kasapulan nga mabango. Nung si tutulnog at sumurot ken Kristo, no kayat na nga agbalin kasti Apo. Baro aparswati siya sinuman manaig ken Kristo, amuan na ti baro akina si asino na. Imbilin ni Apo tayo ani Hesu Kristo, mapantay mga rami kadagiti adalan. Kat ingkari na nga adda kada tayo akanayo, kastoy ti pribilehyo para kada tayo. Di makikadwa ken kuana ken ti aramid na, puso dagiti tattao ken ti komunidad tayo. Ngumsakbay mabalintay agbalin nga dalan ti daduma, kasapulan adalan ti bagi tayo. Kasapulan ibiglay ti gospel kadagiti seker, kaagbalindan tumet po mga believer, tatmo dumakkel ti panagtalekdang akadwa ti Apo, ken sanayen ti namati mangbinglay ti gospel. Di makikadwa ken kuana ken ti aramid na, dagiti tattao ti komunidad tayo. Nung sakbay mabalintay at balin nga dalan ti daduma, pasapulan nga adalan ti bagi tayo. Pasapulan nga ibiglay ti gospel kadagiti seker, kaagbalindan tumet uma nga believer, tapno dumakkel ti panag
sanayen ti mamati mangbinglay ti gaspet. Ken sanayen ti mamati mangbinglay ti gaspet.